Ya. Nah. Hmm. Lagi. Enak. Enak. Lagi. Enak. Hmm. Tell me what you need. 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 Tell me. Oke guys, welcome back to my YouTube channel. Hari ini kita akan melihat perubahan pemulihan dari Ciro, dan ini hari ketiga guys. Ya, jadi di sini di video kali ini kita lihat perubahan pemulihannya Ciro. Apakah dia tambah lagi nafsu makannya? Kita akan lihat di sini guys. Jadi ini video sebelumnya ya, hari kedua pemberian obatnya dari apa itu mereknya, Baktusin ya, Batuksin. Batuksin ya. Jadi ini hari kedua aja, walaupun saya enggak 3 kali sehari, tetapi dia sudah terlihat sudah mulai doyan makan dan dia mau gitu ya, mau makan. Dan di video kali ini kita benar-benar melihat perubahan yang lebih lagi nih guys gitu. Jadi Ciro udah mulai lebih aktif lagi main-main tanpa saya pancing-pancing dulu nih untuk hari ketiga ini. Dan kita langsung aja dari pagi nih, jam 7.00 ya, saya kasih satu pouch dia rasa chicken ya, di jam 7 pagi guys. Ini satu pouch ya. Dan setelah itu saya biarkan dulu dia main-main sampai dia tidur sebentar, lalu ya kurang lebih 2 atau 2,5 jam gitu ya. Lalu dia sekitar jam 12 lebih 15 menit, saya ingat itu waktunya, saya berikan lagi dia 1,5 pouch ya, rasanya beef dari produk yang sama. Dan pastinya ini dua-duanya adalah makanan yang sudah ada sayur-sayurannya guys gitu. Jadi supaya lengkap ya asupannya ke badan dia gitu. Jadi walaupun ada chicken, ada beef, tapi tetap ada sayur-sayurannya nih di dalamnya kandungannya gitu guys. Dan di hari ketiga ini kita benar-benar melihat perubahannya Ciros ya sebenarnya. Kalau untuk main makan ini dia udah juga tambah satu lagi nih menunya ya, dia udah mulai mau makan buah lagi. Saya kasih dia apel dari 1 potong jadi 2 potong, lama-lama jadi kurang lebih 1/4 dari apel, dari 1 buah apel ya gitu. Nggak apa-apa, sedikit demi sedikit, yang penting dia lama-kelamaan dia terbiasa lagi, kembali lagi ke kondisi normalnya gitu. Dan pemberian apel ini juga kalau dipotong gede-gede juga dia masih enggak, belum bisa memecah gitu ya. Ya memang dia bisa gigit tapi belum bisa memecah, atau mungkin juga nafsunya belum banget gitu ya kalau untuk buah. Tapi setelah saya udah pecah gitu potongannya, dan ternyata dia mulai kembali nih guys nafsunya, dan dia terus bisa makan buah lebih dari yang saya berikan sebelumnya gitu. Bisa dilihat di sini Ciro doyan banget sama buah apel ini gitu. Dia juga suka sayuran. Lalu kadang-kadang kalau saya lagi makan nasi nih ya guys, kadang dia tuh minta, dan saya coba ya, kadang-kadang saya coba nih sedikit gitu ya, saya buletin gitu, saya campurin ayam, atau misalkan saya lagi masak sop gitu ya, saya kasih dia wortelnya, atau kayak jagung muda gitu ya, itu saya kasih ke dia dan dia mau guys gitu. Dia suka banget sayuran sebenarnya.
dan buah-buahan juga dia suka gitu. Untuk lain-lainnya, untuk makanan tambahan lainnya itu biasanya saya cuma selingan aja, kayak misalkan dari dry foodnya itu justru saya berikan itu sebagai cemilan kalau buat dia gitu ya. Tapi makanan utamanya dia untuk sementara waktu ini sih saya rubah jadi wet food ya. Jadi makanan basah dulu nih sementara selama masa pemulihan ini gitu. Jadi ya kalau bisa jangan dikasih makanan keras-keras dulu ya. 1 sampai 3 hari lah kira-kira gitu. Kalau misalkan kita lihat dari pupnya udah mulai normal, mencret sih enggak guys ya dari awal gitu. Cuma dari pupnya itu kan kita bisa lihat ya normal, kayak kondisi normal atau keras banget atau gimana gitu, itu bisa kita lihat gitu, atau lembek banget itu bisa kita lihat gitu ya. Tetapi juga tergantung juga sih dari makanan yang kita berikan gitu sebenarnya. Dan di sini Ciro tuh udah ya, kalau dilihat dari biasanya sih sepertinya ini udah sama seperti biasanya sebelum dia sakit gitu, sebelum dia sakit flu ya maksudnya. Bukan sakit yang aneh-aneh, bukan parvo juga, bukan yang lain-lain gitu. Tapi ini sekedar flu, tapi ya karena dia masih puppy jadi mungkin daya tahan tubuhnya masih nggak bisa lebih kuat dari yang dewasa atau yang standar punya kali ya. Ya kurang lebih begitu mungkin ya gitu. Karena saya mengalami sendiri dari Ciro ini ya, kalau sakit flu padahal nggak terlalu parah gitu, tapi dia kayaknya agak ngedrop gitu, dibilang drop banget sih enggak gitu, tapi yang ngedrop aja gitu. Kayak gitu guys, yang penting saya happy dari hari pertama saya berikan hanya 1 kali obatnya dan juga stimulo untuk nambah nafsu makannya menjelang sore itu ya, waktu hari pertama. Hari kedua saya berikan siang dan menjelang tidur. Lalu di hari ketiga ini saya berikan siang nih guys gitu. Nah nanti pada saat dia mau tidur menjelang malam kemungkinan saya akan berikan untuk ini ya, untuk obat flu-nya aja gitu. Kalau untuk stimulo hari ini saya stop dulu karena saya lihat dia nafsu makannya sudah mulai kembali gitu guys. Oke, jadi ini saat saya memberikan obatnya kira-kira segini ya, 3 tetes. Dan saya berikan dikarenakan Ciro ini kan agak susah untuk minum obat ya. Jadi mau nggak mau kita sebagai orang tuanya nih guys ya, kita harus gimana cari akal lah supaya dia mau minum obat. Ya mau nggak mau saya harus tenggakin langsung seperti ini gitu. Oke, bisa dilihat ya, setelah minum obat pun dia malah justru jilat-jilat sendiri sih sebenarnya. Gitu, doyan juga mungkin rasanya manis kali ya. Saya nggak nyobain juga tuh. Oke, dan setelah pemberian obat saya biarkan dia main-main sebentar, tapi itu hanya bertahan beberapa menit aja guys, nggak nyampe 20 menit ya. Kemudian dia kayaknya langsung celeng. Dia langsung agak-agak mungkin ya obatnya bereaksi ya, jadi dia agak ngantuk. Kayaknya sih ini obatnya ada mungkin bisa buat tidur juga, buat istirahat benar-benar kali ya gitu. Jadi dia langsung tuh guys istirahat. Dari hari pertama saya berikan seperti ini nih reaksinya gitu dari dianya nih gitu. Jadi saya biarkan dia istirahat, jangan sampai terganggu oleh berisik atau apapun gitu, supaya dia benar-benar pulih. Kitanya pun jangan ajak bercanda-bercanda dulu, biarkan dia istirahat. Kadang Ciro itu kalau lagi kayak gini ya, dari beberapa hari ini saya lihat ya, selama dia sakit atau pemulihan setelahnya ya, tidurnya tuh lebih agak panjang guys. Bisa kalau siang itu bisa sekitar 3 jaman atau hampir 4 jaman gitu. Kayaknya agak kebo ya guys gitu. Tapi nggak apa-apa karena justru itu kan bisa mengembalikan ya sistem kekebalan tubuhnya dan mengembalikan tenaganya lagi gitu. Jadi kita nggak ada masalah tuh guys, kita biarin aja. Oke guys, jadi sepertinya untuk video kali ini sepertinya hanya itu aja yang bisa saya sampaikan. Saya hanya ingin berbagi dengan teman-teman nih, apa sih yang harus kita lakuin pada saat
dogi kita nih kena flu atau tiba-tiba terserang sakit kayak gini nih, kena flu lalu badannya drop gitu, kayak manusia aja ya guys. Manusia itu kalau udah kena flu pasti dia agak ngedrop, entah pusing lah, entah badannya pegel-pegel, otomatis mereka juga sama guys gitu. Jadi saya sepertinya kayak kok jadi kayak ikut merasakan gitu ya apa yang dia rasain gitu kayaknya, jadi kayak ikut sakit juga guys saya gitu. Jadi mau tidak mau ya saya harus benar-benar ekstra perhatian, walaupun saya ngantuk-ngantuk tetap saya harus perhatiin dia, saya tungguin dia berapa jam dia tidur, saya benar-benar itu saya liatin, saya benar-benar perhatiin lah ya pokoknya gitu, dilihat kondisinya dari waktu ke waktu gitu. Kurang lebih 3 hari ini ya setelah pemberian obat ya, selama masa pemberian obat sampai dengan sekarang itu walaupun saya agak-agak kurang tidur malam juga saya perhatiin dia tidurnya kayak gimana, dahaknya kan dia suka gitu ya tiba-tiba gitu, karena mungkin itu ada dahaknya guys. Tapi saya ada di hari kedua dan ketiga ini, di hari kedua itu menjelang sore dan malam dan saat dia tidur, dan hari ketiga ini dia tuh udah mulai berkurang tuh kayak gitunya gitu. Jadi sepertinya pada saat dia kayak gitu tuh saya dengar juga kayaknya dahaknya udah nggak menebal gitu kayaknya guys ya. Kayak bagus juga nih guys obatnya gitu. Ini rekomendasi juga nih dari saya buat kalian nih, kalau kalian doginya punya sakit flu atau kena flu ya, atau batuk berdahak, demam juga, terus pilek lah ya, meler gitu ya. Jadi ini rekomendasi juga sih dari saya buat teman-teman nih, boleh dicoba juga. Mudah-mudahan cocok juga di dogi-dogi kalian nih ya. Oke deh kalau gitu, sampai di sini dulu video kita kali ini. Jangan lupa di like, subscribe, komen, dan share, dan jangan lupa juga dinyalakan loncengnya supaya teman-teman bisa tahu nih update video terbaru dari kita lagi. Yang selanjutnya apa nih ya yang mau kita update. Oke deh kalau gitu, sampai jumpa lagi di video berikutnya. Bye bye. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake